近期国会第三委员会敦促对被宣布被告罗纳德无罪释放的法官小组进行审查。该谋杀案受害者迪尼的家人对中加尔省泗水市地方法院的法官团开示被告罗纳德的决定感到失望。受害者家庭律师迪马斯透露了该泗水地方法院的审判过程，其中从证人到专家鉴定都存在许多违规的行为，一些议员对此表示愤怒和谴责。国会第三委员会副主席哈比布在听取了该律师的陈述后，敦促立即对法官进行审查，因宣布被告无罪的过程中存在着耍手段的迹象。Meminta kepada Mahkamah Agung dalam hal ini Bawas dan Komisi Yudisial untuk memeriksa tiga hakim tersebut, bahwa keputusan ini memanglah keputusan yang sangat-sangat dipertanyakan keadilannya, ya, yang melukai rasa keadilan masyarakat. Bukan hanya terkait dengan apa namanya dibebaskannya terdakwa, ya. Padahal banyak sekali bukti-bukti yang seharusnya menjadi penguat bagi majelis hakim untuk memutuskannya juga. Soal informasi yang kami dapat, soal banyaknya masalah terkait cara hakim menjalankan atau memimpin jalannya persidangan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.